Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ói, tera mera hotá añára no hoi. Allaye añárare mumin bonibolla toufik douk. Ziín hókkor ham gorór, hókkor nam diyoró, añára onoráre mumin bonibolla, fura din mutabik solibolla Allah taala toufik douk. Oinno koumore hono hotá no hoiyó. Oinno koumore, nizor koumore hoó, oinno koumore hono hotá no hoiba. Kiyólla buli hoile, añára aijjó koum boni no fari, insán boni no, añára aijjó háiwan añára. Añára háiwanor dorojar mazé. Añára insán boni no fari, koum boni no fari aijjó. Zedin koum boniba, insán boniba, háiwanottú, háiwanor natek boniba, hédin de asé onorá hotá hoi fariba de. Fotowa di fariba, elomor hotá hoi fariba, masala cíki fariba, cíkai fariba. Ehón hono kessú no fariba. Alemoti, zalemoti beggún háiwan. Háiwane to bacá óile thík gore, ure óile táke háiwanolla. Faik foccúttu yó de bacá óile táke. E natan zanan taza hotá ókkol Ruáingga koumottú no neele fán. Toi iín ahéri zamana. Allar nobi hoiyé de 73 firka, musolmanor bútottún 73 firka neelibó. Kintu uggúa firka jonnotot zaibó de. Uggúa firka jonnotot zaibó de, híinoré talac goró. Híinor uore zo. Alemor nam munafek beiman ókkol asé. Híinor hotá no fúniba. Zeto elómdar bóggui, zeto buzíye bóggui. Híin duniyai, duniyai edde ahérat, duniyan milaiyóre, duniyai sát diya milaiyóre ham gorí za foribó hékmotor sáte. Te eçé hono forok nai. Uti falana, uti dosana, uti falana, uti Ciya, uti Kadiyani, uti de asé ki nam hoó Wahabi, uti Sunni, endilla hotá ziín neela, híin ek lombor munafek. Hono forok nai eçé. Ze amolor mazé lami faijjé, híte ek lombor. Ze jan dibolla neil faijjé, híte ek lombor. Aziya fura duniyair musolman zodi ettefak óito, duniyai foijjonto musolmanor théngor tole óito. Kiyá to iman de, iman hárai félaiye aste aste. Aijja Amerikaye fottí fara, fottí dece dece gáñthi di faitto na. Ín kiyólla diyé? Tuáñra maribólla diyé de. Soó na tuáñra, sók áçai soó na. Zedún fitna gorér, beggún Amerikar torfóttu aiyér de. Kobba kula sama bainné de bóle, bisar gorér de, bisaror torika zane, bisaror torika hénna niki? 500 manúic, 700 manúic lode, héçe sairgúa zodi raid de dóile ar tinnúa maincór honó hotá luwa no za. Yá bóle beggúne de asé ki nam hoó, raid diyére uggúa zodi no hoó, zodi no mane dóile yían no bóle bisar. Ín honó tará duniyailla hár koumolla borabor mizanor sáñte ham goríbolla kout bañdí de no. Sirif musolmanoré hótom goríbolla bañdí de ín. Ín báfa foribó. Musolmanor torfóttun ziín, alhamdulillah, ziíne ham gorér híinolla beggúnolla dua goró. Dua goró. Iranolla beggúne dua goró. Ín goróiya hontú faiba? Goru yián no táito bóli tuáñra geçi sibi sibi, geçi sibi sibi beggún hótom gorí felaito. Bak ókkol asé de etolla no faredde. Ín báfa foribó to añárattú. Eçé ki insáf? Honó insáf nái duniyar mazé. Duniyar mazé insáf nái de etolla duniya endilla óiye de. Etolla ziín Ruáingar dúhabas asó, honó mikká Ruáingar nam dóriyoró tuáñra abas nodibá. Oinno abas doógoi, oinno komboni óiyoré abas doógoi. Ruáinga, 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 Ruáingar nam di diyoró duniyar mazé soli faredde, etolla Ruáingar nam dórodde. Bútore Ruáingalla ham nogoré, Ruáingare bisibólla, tobá goríbolla ham goródde manúic bicí asé. Ruáingare hótom goríbolla goródde bicí asé, Ruáingar nam dóriyoró. Allaye beggúnore hedayot douk báiyain. Buzíyoré amol gorí solibólla Allah taala toufik douk. Mati no faillé, matitó mone hoilé no maitó. Gurúfor mazé nizam mari boi táko. Arekkán hotá héyal goijjó báiyain. Manúic dinottú zodi lori zagói de óile, manúic dinottú zodi lori zagói de óile, kaferottú no hóraf zagói. Ítarar uore wail asé, dhabol sáñza. Garí zodi, rel zodi relor birottú lami zagói de óile, uñti zagói. Ín héyal goríba. Toi yíaiyó onorá, añára buzídde añára fakka musolman, añára fakka musolman noó de hétolla, añárattú dec sára, koumiyot sára gulam bana foijjé de. Añára din hárai felaiyí de hétolla. Tuñí bála óile ki óibo? Tuñí bála burare de sáñt diyó. Burai asté, asté, asté goitté goitté eddúr aiccí diriya. Bála foijjonto hóraf ói giyé. Hétolla báiyain, Allattú maincé óiye de Islamore, alhamdulillah, dini Islamore amottú urucor mazé aníbolla. Dec foijjonto musolman ói zaibogói, kafer dec foijjonto musolman ói zaibogói guñça guñça. Endilla aiyér thaim. Kiyólla? Allaré sinédde. Mogor koum añárar híbaye Allar naformanir mazé aró dhubi zargói. Añára Rusore hóraf hoitám, Cinare hóraf hoitám. Cina ehón Rus, Cina, hín ehón tuáñra sáñt dibálla toiyar. Musolmanor hemayet gorér. Tóile zodi musolmanor hemayet gorér, tóile híba ódde bái. Híba bái. Allar nozor ma beggún barabor. Kafer, mucrik beggún barabor. Zaga din liyóre forok ói giyé de. Jahannam ektiyar goijjé de kafer, íte jahannamot zaibogói, zine jonnot ektiyar goijjé, íte jonnot zaibogói. Duniyar mamalat, macarat, inor mazé Allattú zodi manúic ódde óile, tuáñra añárattú ham no loibó. Kaferottú ham loi Allar manúicoré fura goríbo. Te hétolla añára dusra, tesra hotá no hoiyúm. Beggún bái bái duniyair mazé zine Islamor hélaf gorér, ducmoni gorér, hín tuáñr ducmon de. Kafer zodi tuáñr sáñt dedde óile, Híba yó de tuáñr bái, híba yó lenden gorí faribá, híbar loi mamalat mamalat gorí faribá. Kiyá baf Adamor kintu beggún bái bái. Ere honó forok nái. Din loi ere forok óiye de. Etolla Allaye hoiyé de, "Lakum dinukum waliya din." Lakum dinukum waliya din. Zar din loite. Yiánor mani tuáñra honó kisimor forok no goríba. Siyasoton duniyair mazé siyasot hoó de yián héndilla, hékmot hoó de yián héndilla. Ei insan, tui de biyaram hoó de, tui de no morote, tui de mori zagói foribo. Tui mori zagói foribo de. Kiyá hoi faro na? Hoi no faros falla. Tor endilla insan mori zaile guná ar edde no óibo. Buzos? Iran hoó de ki jinis ki hoi faro na? Iran hoó de zaga yián, Iran hoó de zaga yián more beci beci manúic ókkol Indiattún, bout decottún zai de hé ze fonna fore. Ki fonna, Arobi fonna fore de. Híinore hondilla gorí lon, híinore tonhá yó de. Fonna fore de híinore yá. Asanor sáte táibolla zaga. Honó ekkán muckil nái. Híinore security guard de. Híinore safety de Iran. Foicá yó far, fonna yó fori faille, cúndor tái yó faille, te ere fonna fori de Indiar manúic hodún asé, buijjó na? Iran hoó de íba uwa. Ze thaimot niki Iranor modde Islamor ya aiccé, kanun aiccé, hé din loti Iran hoó de híane Folostinor sáñt bade honikor sáñt no ore. Buzón né tui? Tui aijja duniyai koum, manúic, insan borbad zagói óile, endilla zagói dile darik hállase. Tui aijja Iranore kafer dahó de. Há? Sai, tui zare zinore musolman dahor, Sunni musolman zinore dahor, hínore ekkena gori, hínor maye zodi sóiyi biyai dóri, zodi mar fon, bafor fon ódde tákile, Amerikar Israelor helaf, Folostinor babote ekkán hotá hoito sai. Iranor dilla gori, Iranor gin hotá asan. Añára two state solution no. Folostin, Folostinot táibar honó Israel nái. En hodin dilla hoito sai. 59 boinor bútore uggwá maiyafuain ede bái óiye de, ibá Irani de, musolmanor bútore mane. Pakistan foijjonto Amerikar gulami gorer. Saudi Arob de hoó no fare, Mohammad bin Salman de, Donald Trumpor girlfriend. Boyfriend no, girlfriend, buzó na? Galore fuñciyar gori hotá hoil, buzó na? Galore fuñciyar gori hoil, mane torka tuile ekka basi farat dile ya, buzó na? Tar no de tor bana no hoile torka tuile basi farat dile hobi. Oke? De beci bok bok no goris, buzó na? Beci buzó no goris. To hoddúr musolman manúic beggúne zani feli ei hotá, era dóñr galla maribi. Tui de aijja biyaram hoó de, tui de aijja no moro de, tui mori zaile ite ekka gori mori zaile, arekka gori fon gori hoiyo. De arekka